Sendernya dipakai dulu. Kayaknya bisa deh. Kan turunan cuma sedikit. Coba bisa nggak? Wah, malah dilepas. Ayo tutup pintu dulu sebentar. Kenapa? Bisa kok. Kemarin bisa. Hah? Nggak apa-apa. Aku ya. Coba ditanya mas-masnya, dipanggil. Alfi. Ayah. Apa? Di sini ya. Ya oke. Hmm? Ayah dulu ya. Oke. Kita ke musola ya. Iya siap. Awas ya warna. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa, tenang aja. Kan sudah jauh. Iya. Masih jauh kok, aman. Sakit apa? Kasihan banget. Sini. Lah, aman. Kayak sepeda jumping ya. Iya. Namanya juga anak besar. Kayak sepeda jumping. Betul. Ini kita maksudnya main di sini. Oke. Ayah di sana. Nanti kita lempar-lemparan maksudnya kan? Ayah nih ya. Ayah sepeda kita. Oke, sebentar. Ayah aku dari jauh ya. Oke. Maksudnya ayah. Situ. Dah. Sini aja dari sini. Satu dua. Lempar. Kayaknya kok nggak nungguin di sana, kayaknya tunggu di sana dong. Iya. Kamu kan. Apa sepedanya mau diparkir dulu? Oh kadang masih lewat. Ya udah, sepedanya diparkir dulu. Ayah main bola sendiri lah. Loh, masa ayah main bola sendiri? Saya capek. Mas Api. Ayah. Halo.
bisa apa ya? Kenapa? Kayak aku bisa apa ya? Kayaknya itu deh mau BAB, soalnya kan belum BAB. Apa? BAB. BAB itu apa? BAB itu Eh. Apa? Gak ada toilet di sini ya. Iya. Semuanya ada untuk masjid ya. Buat musola. Nanti kalau kayak gini, mau siapa nih yang siapa kayak gitu yuk? Iya, nggak tahu siapa. Gimana ya? Apanya? Ayo, Apa kita ke rumah dulu? aku tahu. Udah lah, saya duduk sini aja. Mau duduk di situ ya udah. Kayak Kianya di mana sih, nggak kelihatan? Kianya di mana sih, kok nggak kelihatan? di sini. Oh, ternyata di sana. Ayo kita lomba lari. Jangan lari-lari dulu lah, kan kayaknya lagi batuk. Jangan jongkok aja ya kita lombanya. Jangan mainan kayak gitu dulu ya. Soalnya kayaknya lagi batuk, nanti tambah batuk gimana? Saya jangan jongkok aja. Iya, iya. Ayo kalau saya kok nggak Iya, Kiaya kok nggak ada lagi sih? Tadi kan mau di situ, katanya mau jalan jongkok. Jadi jalan jongkok nggak kita? ya ada. Ah. Helm? Hah? Ya udah, yuk sekarang kita pulang dulu. Helm. Saya lagi ngapain?
aku mau di sini. Jangan, nanti kalau kotor gimana? Apalagi aku mau di sini. Jangan, nanti kalau kotor gimana? Apalagi aku mau di sini. Nanti kalau kotor gimana? Coba tangkap bolanya. Tapi bohong. Kayak ini ya. Mana? Oh wow wow. Oh wow wow. Ada temen aku ayah ya. Iya, panggil diajakin main bareng coba. Ayah nih ya. Dilihatin nih ya. Mana? Didudukin bolanya ya. Gaya ngapain sih? Buka ini tuh lagi soalnya pulang buka yang Enggak dong, udah pas kayak gitu. itu aku buka. Jangan. Aku tadi kecilin. Iya. Soalnya nggak bisa pulang pokoknya. Bisa nggak? Ayah. Hmm. Iya, itu lagi lewat. Mm-mm. Mm-mm. Iya, Tapi boleh aku beli boleh. nggak usah kan lagi batuk sama pilek. Aduh, lấy bánh gì? Iya. Ayah nih ya. Mana? Lihatin nih. Oke. Nih, Aku nunjukin dulu ini. nanti kalau jatuh gimana coba? Nanti kalau jatuh gimana coba? Hah? Jatuh. Iya. Nanti kalau meledak. Iya gimana coba? Nah, bolanya ke sana. Aku tangkap. Hmm. Ayah. Dalam. Sini juga bosan ya. Iya, gimana kita ke rumah? Di rumah juga bosan. Terus? Ayah. Dalam. Tuh banyak temennya tuh, ajakin main bola. Biar nggak bosan, katanya bosan. Ya kan? Jadi ramai kan? Ayah. Boleh. Boleh atau rumah aja bosan. Oh iya ya udah, sini dulu. Nanti dibawa pulang. Oke. Bosan ya, main bola. Itu tuh teman-temannya diajakin main tuh. Biar nggak bosan. Pulangnya capek. Masa pulang? Bobok. Mau bobok? Ya udah minum apa dulu nanti ya? Minum apa dulu?
Mau bubuk? Ya udah yuk. Ini ya, Iya diangkat. Pelan-pelan aja, pelan-pelan aja. Nggak apa-apa, diajakin main. Apa mau diajakin main ke rumah? Main puzzle sambil belajar yang huruf sama angka. Mau bobo ya udah ya. Nanti minum obat dulu ya. Yuk. Bilang dulu dong sama teman-teman, aku mau pulang. Sakit ya? Nggih. Oh, cuma Nggih. masukkan. ayo. Ya. Aduh, aku. Ini kayak aksi ya. Kan cilik-cilik. Akses itu gede banget. Gitu. Bisa. Ya udah dinaikin. Ayo. Loh, malah gelundung lagi. Iya ya udah, pelan-pelan. Gelundung lagi. Pelan-pelan aja. Mau kotor ke sini. Iya pelan-pelan aja. Ada malah copot. Malah copot lagi kayak gitu rodanya. Nggak apa-apa, pelan-pelan aja nggak apa-apa. Ayo, aku mau ke ini. Iya sini. Bisa. Nanti juga bisa. Nih, masa dibuang ke situ gimana? Nah, ayo tuh. Tolong ini sudah pecah. Nanti ya sini. Ini baru aja. Iya copot itu tutupnya. Bisa. Coba sini. Aku kaget ya. Iya, keras banget. Kayak motornya kaki bunyinya. Bisa nggak benerinnya? Sini jangan kayak gitu nanti tambah rusak dong. Ini nyambok aku. Nah, sip, udah jadi nih. Ya katanya mau pulang. Ayo, Mau pulang nggak sih? bawain saja. Oke. Ayo. Muter-muter, guys. Nanti pusing. Bisa nggak? Ditarik terus didorong pintunya. Tuh bisa.